Thaib. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no rov qab tau tuaj ntsib nej. Yog li ntawd hnub no kuv kuj muaj ib lub rooj phij xiam uas nyob rau hauv peb lub nroog Xeeb Nyaj Npab Lis no, yuav coj los nem nam rau nej sawv daws hais tias yog lub rooj twg thiab nej nyob rau qhov twg. Lwm hnub nej tuaj txog Xeeb Nyaj Npab Lis ces nej thiaj li paub tias lub rooj no yog lub rooj uas lawv qhia qhia hauv YouTube na. Yog li ntawd ok, peb sib cog mus saib kiag. Ok, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no kuv rov qab los ntsib nej. Hnub no ua kaj zoo kuv tau tuaj txog ntawm no, kuv yuav coj peb mus saib ib lub roob nyob rau hauv peb lub nroog Xeeb Nyaj Npab Lis no, lub roob hu li roob Phu Xaab no yom. Lub roob Phu Xaab yog lub puag tim no na, lub kuv tso ncaj ncaj no rau na. Lub roob Phu Xaab no mas yog ib lub roob uas lawv hais muaj me lej. Ces lub roob no yog ib lub roob uas kuv kuj tsis tau pom dua thiab na, tab sis kuv thawj thawj zaug kuv pom no thiab pom tiag tiag hais tias nws zoo li cas tiag tiag li. Lub roob no yog tias hnub twg lub roob no pos huab niab lub no ces txhais tau tias hnub ntawd mas ntuj yuav tsum los nag na. Hnub twg yog tias cov huab dawb dawb saum no yom, los vij tag nrho lub roob no ces txhais tau tias hnub ntawd ntuj yuav los nag, los xwb xwb los 100 percent na. Ho ya thaum ub mas nkoj dav hlau ya mus, ya puag tom no tuaj na, ya puag tom no tuaj na, tom no tuaj, ya tom no tuaj mas nws yuav tsum ya hla lub roob no mas mam li tuaj mus rau pem. Tab sis mas lub roob no yog lub roob yog lawv hais roob niam me lej no, roob me lej, nws muaj me lej nyob hauv lawm ces cov nkoj dav hlau lub twg yog ya tuaj mus, yog tias ya tuaj mus rau saum lub roob no na ces nws yeej tsis dhau li na, yuav tsum poob xwb na. Ces mas lawv kuj sim ya ob peb zaug lawm kuj mus tsis dhau tiag tiag na yom. Lawv ya mus txog pem ces zoo li lub nkoj cia li qis zus qis zus qis zus qis zus qis zus qis zus na yom. Ces lawv tsum thim rov qab, yog tsis rov qab ces tsum poob rau saud xwb na. Mas yog li ntawd hnub no muaj ves las kuv thiaj li tuaj thaib lub roob no rau peb sawv daws saib. Lub roob no yog nyob rau hauv peb lub nroog Xeeb Nyaj sab tid na. Puag pem no ces yog khw Nab Khoom nyob sab nraud. Los mus rau tim no ces los rau roob Pha Xaab na. Tsag zeb tsag tsua xwb thiab no. Ho los rau sab tom no ces yog liaj nkaus xwb na. Liaj thoob plaws mus pem tej pem, liaj li liaj xwb. Ok, peb los sib ntsib li no xwb. Cia tej hnub twg yog tias muaj ua kaj, muaj ntuj los nag pom los yog li cas na kuv mam rov qab thaij rau peb saib na. Nej thiaj li yuav ntseeg, yog tias kuv thaij no xwb ces nej ib txhia ntseeg, ib txhia kheev nyob hauv Xeeb Nyaj no ces kuj ntseeg yom, ib txhia tsis kheev nyob hauv Xeeb Nyaj no ces tej zaum nej yuav tsis ntseeg. Tab sis mas cia txog thaum uas ntuj los los nag no kuv mam li rov qab thaij rau ib zaug rau peb saib na. Nej thiaj li pom qhov tseeb hais tias nws puas muaj li qhov kuv hais na yom. Ho qhov hais txog ntawm lub roob ntawd nkoj dav hlau ya mus tsis dhau no mas ib mas yog lub roob siab dhau lawm. Ob tuaj no mas yog lub roob no muaj me leej tiag tiag na, muaj me leej tiag tiag ces nkoj dav hlau yeej mus tsis dhau li os. Txhua txhua zaus mus txog ntawd ces nws yeej tsum muaj npa nham xwb na. Yog li ntawd thiaj li muab qhov no coj los update rau peb sawv daws. Thaum kawg no thov foom kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Xyoo covid no sawv daws nco ntsoov poob kas tus kheej rau maj ia kuv na, thiab txhob tawm tawm mus ub mus no, yuav tsum nyob hauv vaj hauv tsev. Yog li ntawd peb sib ntsib no xwb, bye bye, sib ntsib dua.